Madume ka gae ke a go amogela go leihlo la setšhaba ka leina ke nna Raymond Logamojapelo. Barutwana go kgabaganya Afrika Borwa ba boetse le go thoma sekolo matšatšing a mmalwa a go feta efela batswadi ba bantši ba kopane le bothata bja tlhokego ya sekgoba sa bana dikolong seo se bonwago e le tšhalelo morago ya barutwana ebile e ama dipoelo. Good evening. Learners across the country return back to school while others are starting their grade 1. However, there are scores of parents and learners who encounter challenges with regard to placement, which is perceived as a hindrance to access to learning and a factor towards poor results. Bošong jwa lekgono ke tlo boledišana le yena Ayanda Ali e le o mongwe wa baetapele ba setšhaba mo re bolelago ka yona taba ya tlhokego ya sekgoba sa bana ge go engwadišwa ngwageng ngwana wo wa 2026. Ayanda ke a go amogela go leihlo la setšhaba re botšiša gore na e ka ba e le gore wena maitemogelo a gago ge o ntše o etela go mafelo a mangwe a e le goreng ke mo e le goreng batswadi le bana e ba engwadiša gona ke a mafeng? Dumela ntate Ray, ke dumedise le bagaeso magaeng ke a leboga haholo hore o mfe this opportunity ho bua ka something that's very important ke tjho yona thuto education ya bana ba rona. As a member of the education committee mo Gauteng economic development le teng ke member ko teng mo ko Gauteng provincial legislature re bona mathata a mangata when it comes to back to school. One of the challenges re bona hore bana ba bangata from across South Africa ba tla mo ko Gauteng because ba batla a better education le batswadi ba tla mo Gauteng because ba batla mesebetsi. So what you have ke problem ya overcrowding in the classrooms. The teachers tsa rona they are overburdened and they are feeling overwhelmed. Another problem re bonang hore ke scholar transport, ngwana a dula Kagiso sekolo sa hae mohlomong se Dobsonville because a kgona ho thola pleke. Those things are also challenges re bona dikotsi tseleng for bana ba rona. So some of the challenges that we are seeing are the challenges tse dintšha ke di challenges that have been there for a couple of years. Le dikolo tsa special needs ntate Ray, that's we must not forget because le bona they are complaining hore even though ke dikolo tse nyane, it's a small school compared to the other schools, but they need more support. So we are seeing hore bana ba bang they've been able to go dikolong ba krele di classe ba bang balla ha ba so kene sekolong even as we speak. Re lebelele gore le ge e le gore o bontšitše ka Gauteng ke bothata jo le gore bo a diragala le mafelo a mangwe go kgabaganya Afrika Borwa e ka be le gore na bothata bo mo kae ke eng se e le goreng se feleletša se direla gore barutwana le batswadi ba feleletše ba ikhwetša ba le seemong se? A system ya education application mo ko Gauteng for the grade 1 learners and the grade 8 learners. This online system if le ka ntate Panyasa Lesufi na kona le MEC ya education mo ko Gauteng. Now I must say yena na zama o etsa ntho e ntle na batla hore technology e se tšweditse hore re kgone ho applyela bana hore bana ba ska ba excluded because of race. It was a good idea. Impa gona le ntho e bitswang implementation ha se o nka idea from the paper o etsa ka bo nnete hona no. You are supposed to do monitoring and evaluation ho bona hore ana plan A ya ka ya hore batho ba apply online ya bereka the way ne ke batla e bereke ka teng, and unfortunately it's not working. What we are seeing kore batswadi ba re ba kgona ho applyela ngwana ba sa thole response, dikolo di bulwe ngwana hana school. Sometimes they apply for a particular school that's close to where you live. Ngwana angiwe alahlelwe somewhere far away. Tshwantse re no patale transport or ngwana a mo teng tšhelete ha eyo. And then some other instances o thola hore o na le bana maybe by 3 first born it krele pleke second born o batla hore e kene in the same school there hore o ska ba le di logistical problems. Ngwana wa bitu ha ba ma accept hona mo. Ngwana o one is in one school, the other one is in another. It's a mess for the parents. And then most importantly le teng bana ba lemala ditseleng etse because they wake up early to go to these schools that are far away and then they come back late. So we must be able ntate Lesufi a di premier le MEC wa higher education to go back to the drawing table. I etse monitoring and evaluation a bone hore ntho ena batla go etsa entle ele something that's good, it's innovation, it's not working. So he needs to go and revise that just the same way as he did with Gauteng e-tolls. We say yena a ka se dumele di e-tolls di continue because batho ha ba e batle. Even with this education online system, people are not happy, people don't want it.
e ka ba ile gore go ka thuša ge maikarabelo a go ngwadišwa bana a ka bušetša dikolong mo ile gore dikolo di ka kgona go tšea maikarabelo a go netefatša gore bana ba ile goreng ba tla ba etswa mafelong a gausi a ingwadišwa gana mo dikolong tšeo? Ke bona e le ntho e lokileng haholo eo. Go na le a different way that you can use technology you can apply to the school through online systems. I'm not saying we do away with that entirely, but this thing ya gore e be centralized in the department, it's not working for us. So we can re kope dikolo, the school governing bodies will support them. They'll also have districts to support them. Motswadi a tle a bontshe gore nna ke dula addressing e leng ena, ke kopa ngwana a kgone ho kena mo sekolong within a 5-kilometer radius. But ntate Lesufi o tla khutla a re ko rona no, bana ba rona ba batsho, they're going to be discriminated against ba ka se batle dikolong tsa mago. When he says that to me, I ask the question hore, so it means hore ha o batle re bana ba ba le mo dilokishini because you know the education is inferior ko lokishini. If it's HEPA and you know that the education is of high quality wherever the child is, then it shouldn't matter. The child must go within a 5-kilometer radius. So the problem is dikolo tsa rona tsa ko dilokishini and in the semi-rural areas, they must also be given that kind of upgrade, or there must be high quality, just like dikolo tsa ko Sentini, so that nna ke kgona ho tsoga ke ise ngwana sekolong within a 5-kilometer radius. Ngwana o tla kgona ho bala because they are not going to be waking up too early and they are not going to be tired when they get to class. Re pele ko go lokolola ke botšiše fa gore ba re gone le bothata bja gore ba go fitlha mo e le goreng batswadi ba ne go kgetha dikolo go ka mokgotsi o bontšitše dikolo tše e le gore di ka ba tša metsesetoropong le dilokšeneng gore na e ka ba e le gore se se nama se tlhola jwang yona bothata jo jwa gore sekolo se tee se name se humane di-applications tše dintšhi mola e le gore se sengwe a se humane di-application jwale ka ge e le gore batswadi ba gapeletša bana gore ba ye sekolong se se itseng? Batswadi ba batla bana ba be le a bright future. Nna ha ke bona hore sekolo se underperformer, ke shebile matric pass rates tsa bona o ka re ya teka ke ka se batlo o kenya ngwana moo. We even see hore batswadi ba bua le maaka, ba adime di-proof of address, ba lo etsa di-affidavit, ba bue maaka ba re ba jwetse hore re dula ko Sentini hore ngwana tlo acceptiwa moo. That is an indicator hore there is a problem in the education system. It is not one system of quality education for all. We are still seeing that the affluent areas are getting a better quality of education than the others. You need to boost it so they can be equal and ngwana tlo kgona ho bala wherever they live. Ke tloga ke leboga nako ya go Ayanda Miss mošongong jwa lekgono gomme ke re mo ge ka gae dula bjale re sa ya go nwa metse gomme re boa re tšwela pele. mo ge ke ya go leboga go sana le rena go leitlho la setšhaba bošegong jwa lekgono re lebelelane le yona taba ya boingwadišo bja bana mo e le goreng dipego di tloga di bontšha fa gore bana ba ka lekanago 2023 a sa tle ba humana dikgoba goba ke ba e le goreng e ba sa tle ba humana dikgoba bo e le goreng re tlo boledišana gape le ba SGB ko go botša gape gore re lekile go ikopantšha le ba kgoro ya tša thuto ba e le goreng ba tshepišitše gore ba tla ba le rena e fela re kopana le mathata gore re ba hwetše ga bjale re tšwela pele fa ke le bolela le yena ntate matekane re lebelela gona boingwadišo jwa bana gore na e ka ba e le gore na go ya le ka maitemogelo a lena ke a fa e le gore le kopane le ona kudu go ditlhotlo tše e le goreng di bile gona go batswadi le bona barutwana? Thabela ngwao moswa le batheletši ba hao ka moka le botlhe batho ba ešo ba naga ya rešo re ngwao moswa. Bothata bo re tlhakanang le bona ke gore bana ba bangwe up to now ha se tšhe ba ngwadiša dikolong. Mabaka ke a mantši a re apang ba bangwe ba bolela ka gore system e ya online ha e šome, ba bangwe ba re batswadi ha ba nyake dikolo tše ba fileng tšona, ba nyaka dikolo tša bona. Ba bangwe ba re batswadi ha ba ngwadiša ntho tše tshwanang le tsona tšeo. Ba bangwe go thoma dikolo a di a lekana ka baka la gore bana ba South Africa jale ba dumelela gore sekolo ke mathata a phetogo ka baka la gore he re bolela ka phetogo e re tswang go yona e informiwang ke history ya rena e re tswang go yona.
namile motho a ka botšiša gore a na SGB se di netefatša bjang gore diphetho tše le goreng di tšea ke kgoro le dikolo tša go netefatša gore bana ba humana dikgoba di sepela ka thelelo ebile ke tše le goreng di beng pepeneneng? Tše dingwe a re no re di sepela ka thelelo ka baka la gore phetogo wa na le mekgwa ya bona ke re jwale ka he se tšontšitše sekolo se na le ntho e bitša gore go na le capacity and then go na le policy e school governing body e dirang mara capacity le department ya e laola o ka hwetša gore no go ya ka policy sekolo sa rona di-number tša gona ke tše mara wa hwetša gore go thwe go na le bana ba bantšintši ba setse ba kwetse space jwale ka ge constitution ya South Africa e re no ditokelo tša ngwana ke sekolo then ba tla mo sekolong sona se le gore se tletse ba fetša ba lokere ba re no bana ba bangwe ke ba ka se ka dula ka montle ga dikolo jwale o kwetša gore SGB ha e bereke e le gore ya bereka ka baka la gore nako e nngwe ga e le gore batho ba tla ba re bana ke ba like gore no go lwiwa go thino go na le bana ba ba tswang ka montle a le kgone gore na le ba segregate bana ba ba tswang ka montle mara ha le aga dikolo le aga gore no le batho ba ka montle ba se mo registration re tshwanetse re ba agele dikolo jale ke bothata bo school government body e nang le bona bo le šetše le bontšhitše fa gore ba bangwe ba bana e ka ba e le goreng ba tšwa kgolenyana e leng goreng e tlile gore batswadi ba ne go gapeletša go iša bana sekolong se se itseng bana ba feleletša ba kopana le dikotsi ge go šetše go lebeletšwe yona scholar transport ka baka la yona diphethipethi tša mebileng ka ba e le gorena mathata a mohuta o a ka efigwa jwang go netefatša gore bana ba humana dikgoba dikolong tša kgauswi le gona a ba sepele maeto a matelele? re ka bolela le mmuso gore mmuso a re oketseng dikolo tše di se di agilwe re oketse dikolo tše re oketse ditlase and se sengwe re dire gore go be le quality teaching and learning so that ka baka la gore mabaka a dirang di-parents gore di tšee bana ba bona mo ba dulang gona ke gore dikolo tša gona o hwetša e le gore mohlomong ke tlhakatlhakano fela ga ona order ba nagana gore no order le quality e kwa dikolong tše itšeng government le department ga ba dire tsubo tsotlhe ba supporte bo teachere ba supporte di-school governing body school but di kgone go supporta bo teachere so that bo teachere then they must be able to produce quality results. Ntate re lebelele tabane nngwe le humileng gannyane fa gore le bana ba ile gore ba ka ba etswa kgole go bana rentša ka ntle ba ile gore ba fihla ka mo ke ba ile gore ba tlo nyaka gore ba fiwe sekgoba e ka ba ile gore na yona taba ye e tloga e le tloba boroko go ka kang kudu go batswadi mo ile gore re feletša re bona go e ba le dikgotlhano tše ile gore ba feletša go e ba le kgonono ya gore bana ba humane dikgoba ka baka la batho ba bana ba batswa ba dinageng tša mabapi? Ke bothata bo bolo jale ka ge ke se ke boletse gore ge le aga dikolo mo South Africa ga le age le agela le batho ba le batswana le lebelela batho ba lena la thoma go aga ga le lebeletse le bona new development la lebelela batho ba dula mo then la aga sekolo gore se lekane batho bao kante sekolo seo le batho ba tswang ka montle ba tlotla jale ka gore constitution ya rena ya ba dumelela gore ba tsene sekolong ya ba gore bothata ka baka la gore di ka se la dira policy ya sekolo e lwang le constitution le tshwanetse le dire policy ya sekolo e sepelelang le constitution gore ngwana o mongwe le mongwe o na le right ya go tsena sekolo jwale o hwetša gore bothata ke bona bao ka baka la gore ge le aga ditlase ga la lebelela gore okay re aga ditlase gape bana ba tswang ka montle le bona re ka aga ditlase re oketse ka 10,000 ka ba commodity batho ba tswang ka montle so bothata ke bona bo re na le bona so a re tse gore re ka bodira jwang ka baka la gore molao wa ba dumelela go tla ba tsena sekolo ka mo mara at the same time tšhelete is not enough e ba accommodator because ba tshwanetse gore ga ba dira jalo ba ba accommodate le ka tšhelete ba re ga ba budgeta ba se ka budgetela bana ba South Africa ga ba budgetele le bo
le ba tswang ka montle ka gore constitution ya ba dumella go tsena go tla sekolong. Ntate Matekane ke leboge ke re swareng jwale gannyane re o nwa metsi gomme re boe re tswele pele ke bontšhe fa gore re bolela ka yona taba ya boingwadišo bja bana ge ngwaga o thomile gomme bana ba boeletše dikolong mo e le goreng bana ba bantšhi ba sa kopana le mathata ge go etla go boingwadišo. Ke a go leboga mme go sana le rena re tswela pele bošong jwa lekgono re lebeletše ona mathata e le goreng a kopana le barutwana ga mmogo le bona batswadi ge go etla go boingwadišo le mathata a mangwe a e le goreng a ka ba a lebanaga le tša thuto mo e le goreng re ile ra leka go gopela bagoro a tša thuto gore ba be le rena eupša ka madimabe a ranka ra ba kgona go ba humana gomme ke tswela pele fa le ntate matekane ba e le goreng ke ba SGB ya ka mo nageng re lebeletše ona mathata a e le goreng a kopana le bona bjale ka ba SGB motho a ka ipotšiša gore ntate Matekane ye nngwe e le goreng e ba gona ke taba ya boipelaetšo kudu jwa di-feeder schools mo e le goreng go na le bana ba e le goreng maybe e swantse ba etswa mo dikolong tše ba e gotše eupša go ena le go se kwane ga batswadi le dikolo tše e le goreng go swantse gore go išiwe gona mo e le goreng go feletša go tlholela lena mathata e ka ba le gorena bothata jo ke bothata jo go ka akang go mathata e le gore le kopana le ona bothata bo bogolo kudu bothata bo bogolo kudu ka baka la gore ke yona sele ne ke bolela ka sona gore batswadi ga ba na tshepo go dikolo tse dingwe and e le gore di dira ke gore mohlomongwe ba lebeletse di-results ba lebeletse di-infrastructure ba lebeletse ba lebeletsa ba bona gore no bana ba bona ba ka se kgone go tsena sekolong jale ya hwetša gore feeder zone ha e sa le bana ba le mohlomongwe wa leng gaufi le dikolo ke bana ba ba tswang kgole ba ba reng quality education o swana le yona yone ha kwa lebelela bothata bo re na le bona kudu ke Gauteng ka baka la gore batho ba ntšhi ba bona o ka re opportunity e ko Gauteng batswadi ba bona ba tla ba tlo nyaka mešomo mo Gauteng batswadi ba bona ba tla ba bantšhi ba agile mokhukhu kae Gauteng kae ba bona gore di-opportunity ka moka then ba tšea le bana ba bona go bontšha gore now ha ba fitlha ka mo ha ba sa iša tšea bana ba ba iša dikolong tsela tša makeišene ba ba iša dikolong tsela tša di-former model C schools ba bona o ka re quality education e ko di-former model C schools di be di le gore di a tlala ke ka moo ke tšang mmušo o lekile gore o dire gore dikolo tše ka moka tsona di kgone go accessiwa gore ba tsene mo o kwetse le gore go na le gore no radius ke bo 30 kilometers from home kae ha ntwela ya bo 5 kilometers ha e sa le ntwela ya bo 2 kilometers ngwana a tsene sekolo next door and ntho tse tshwana le tseo batswadi ba santse ba na le mindset e la gore no dikolo tse tša lekeišeneng dikolo tše tša mahae dikolo tše tša babereki dikolo tše di tlhopheyang ha ona quality education quality education kona ke ka moo bonang go na le bothata bo ba feeder zones bjale ka gešitše le bontšhitše fa gore go na le lena bjale ka SGB go na le mathelo gore le kopana le ona e ka be le gorena tšhomišano ya lena le ba kgoro ke e feng jwale ka ge e le gore lena le ba kgausi kudu le batswadi ebile le ba kgausi kudu le bona le tsona dikolo re bereka le bona ga botse kudu ka baka la gore ge re na le bothata re ya ko bona re bolele le bone like for instance a re Gauteng ba na le gore bothata bo re na le bona ba bo associated le online admission re ye ko MEC re bolele le ena gore nna MEC ka gore ke nnete nako nngwe na le mathata a o kwetša le gore batho ba reserve space ba se reservela batho ba bangwe batho ba bangwe bona dikolo tse kore before even le apply sekolo se stage then ha batho ba apply then sekolo se already se tletse now what is the use ya gore le apply mara e le gore kwetša le gore no a le apply sekolo se tletse o kwe ba botša fela ba re no o ska ba leka kae o ska ba leka kae dikolo tse tshwana le tseo ke bothata bo re na le bona bo re tshwantseng re bone gore re bo lokisa jwa re na le go ya le bo bona re bolele bona ha re ke re tlhokomeleng di-administrator tsa rena gorena di-administrator tsa rena a se bona ba creatang mathata a gore
before re apply ebe to no sekolo se teng Yeah. ba betse space batho ba bangwe tse tshwanang so ha e lokiswe ntho bulang ka baka la hore batho ba ba ke nyaka re lebelele tabe e le goreng e buile gafetša fa ya gore batswadi ba ne go ketimiša sekolo se se itseng ka baka la ge e le gore se na le ditlabelwa se sepetšwa gabotse ebile e ka re bana ba tswelela e ka ba e le gorena se se ra goreng ka dikolo tša go fapana tše e le goreng ka moka ga tšona dikolo tše di ka tlase ga taolo ya kgoro ya tša thuto ya motheo e ipša go e na le phapano ya tšona e ka ba e le gore se se ra goreng jwale ka rena jwale ka naga jwale ka kgoro ya thuto ke bothata bo bogolo ngwana bo mma ka baka la gore a ke re bo fe motlhala motlhomo ka dikolo tsa makeišene a ke tse gore na lekeišene le o tswang mo tsene sekolo lekeišeneng ko kae motlhomo ga ntseo ha o lebelela sekolo seo ne ha o sana space ha o sana next le ba ka re ba eda ditlase a ke tseo now ha o lebeletse bothata bone ke gore sekolo se let alone di-class ha ona le pleke ya bana ba rona ba ka raloka ngwana ka breaki ha ona le pleke ya rona bana ba ka itšhidulla motho mo o swima o raloka bolo or eng and we were crowded then ba end up bana ba sa bona e bo thakana fela bo tsuwa dipatše or ba tsuwa eng gona mo sekolo ka baka la gore ha bana nako ya gore ba ka raloka so ke bothata bo re na le bona mo dikolong tse di a fapana dikolo tse ha o ka lebelela dikolo tsa lekeišene wa bona gore o bona sekolo se tee fela o bone dikolo tsa lekeišene lebelela dikolo tsa ko toropong ke gore ba kgathile land e diwa nago le ka leba mašimo la rua le dikgomo mo ke land ya sekolo o na le di-rugby o na le what o na le eng wa swimiwa wa dirang gore nako mo o do relaxiwe mo sekolo wa understand so bothata bo tshwana le bo batswadi ha ba lebeletse dilo tse tshwanang tseo ba tšea bana ba bona ba ba iša a se gore nakong ke ka baka la gore ke quality education mara go thwe ngwana sa ngwana ke go raloka ke go ja then a ba ka baka la nako fa ke lebelele gore na e ka ba e le gore tše le bontšitšeng fa ke tekatekano ye e le goreng Afrika Borwa e tloga e šaletše kudu morago e ka ba e le gore na se se ama jwang thuto jwale ka go e lešetše le bontšhitše fa gore ba bangwe ba na le menyeta ya gore ba ka ba le nako ya go raloka gongwe mo e le goreng dikolong tša makeišeneng a digo bona ha o ka lebelela ka sebaka se go thwe re mo sebakeng sa 4IR fourth industrial revolution mo e le goreng di-subject tse re tshwanetse re di dire ke bo maths le bo science e ya dikolong tseo o ta kry-a gore ga di na di-lebe ngwana o tshwanetse a dire science theoretical o tshwanetse a dire bo maths theoretical le bo language ga o na le di-lebe ga o na le so ngwana wa tsenang ko toropong ngwana wa tsenang mola ba fapana ntate Matekane ke ka baka la nako hle ke tloga ke leboga go lena go nako e le re fileng yona mesong ya lekgono mogi ka gae ke ka fao re fitlha go mafelelong a lenaneo la bošegong bja lekgono boiša o be le rena gape mošupolo go tlago ge nako e le seripa morago ga iri ya seswai gona mo go SABC 2 o ka re ngwalela ka email go leihlo la setšhaba @sabc.co.za wa re ngwalela go letlakala le leihlo la setšhaba go Facebook manane wa leihlo la setšhaba a go tšagala go YouTube go ka lenaneo le latelago theletša Thobela FM Lesedi FM le Motsweding FM ka mošupologo mesong go tša go nna ke le Raymond wa ga Mojapelo ke ra ebe boroko shalang